Kantor. Itu sih gampang, Bang. Cari aja rumah yang bisa kita sewa buat dijadikan kantor. Ya? Nah, kalau begitu tapi beliin gua handphone dong. Jadi nanti gua di kantor megang handphone kan kelihatannya kerenan dikit. Iya Oke. sih. Itu gampang, Bang. Besok Cici beliin ya. Bener nih. Iya. Buset, Cici. Tuh, si Rukaya sama si Samsul. Kayaknya mau manas-manasin gua. Buset, mungkin deket aja lagi. Sul, berhenti dulu lu. Kayaknya keterlaluan lu jadi orang. Gua terus terang aja. Si Rokaya lu ambil dari tangan gua, nggak bakal gua sakit hati, nggak bakal gua cemburuan. Asal lu tahu aja. Nih, udah ada gantinya. Berarti lebih cakep dari si Rokaya. Pokoknya terserah lu mau ngapain kek. Kagak bakal gua cemburuan, nggak bakal gua sakit hati. Tibang dipeluk, cium kalau perlu. Udah, Bang. Tenang, ayo cium, gua liatin. Bener nih. Bener, Benar. Bang. Bener kali. Rokaya, gue mau buktiin bahwa gue cinta sama lo. Biar dia tahu. Sul, lu kebangetan jadi orang lu. Pakai nyium di depan gua kayak pemain sinetron aja lagu lu. Katanya nggak cemburu. Siapa yang cemburu? Kok nangis? Siapa yang nangis? Nangis mata gua, mata lu. Natal deh lo. Mata lu sobek. Udah, Bang. Sialan lu. Aduh. Biarin, Bang. Ci, tolongin gua, Ci. Bagaimana gua nggak sakit hati? Gua kan maksudnya nyuruh si Samsul nyium si Rokaya kan bohong-bohongan. Ternyata dicium bener di depan gua. Ih, Cici ngerti, Bang. Bagaimana perasaan gua, Ci?